Nina abaana benjagala okwogera nabo leero, be baana be bayita bakadaama abagenda wabweru okukuba ekyeyo. Babatuuma amannya, babayita bakadaama. Buli omu abagamba mukola bwawo sigaalo, mukola mu biyumba, buli omu ayogera byayagala, babayita bamukomba bokisi. Naye ng'oli kadaama eyo bakuyita kadaama. Wulira ebigambo byange. Ugwe gwe bayita kadaama ogenda kudda kuno ozimbe ennyumba. Ugwe gwe bayita kadaama ogenda kudda kuno ogule emmotoka. Ugwe gwe bayita kadaama ogenda kutuuza ekibiina nga kiri ku mbagayo. Ugwe gwe bayita kadaama obulamu bukyuka, ogenda kubeera ne bizinensi eyiyo ku bubwo. Nkusabidde omukisa gwe gwe bayita kadaama. Katonda nga bw'ali omulamu akugaggawaze. Ebibadde bibayigga nammwe bimaze okufa, ebibadde bisiranya obulamu bwammwe bimaze okufa, ne mukola ssente ne zibayita mu ngalo. Ekyo ekibadde kibayisa ssente mu ngalo kimaze okufa, ne mukola ssente ne bababba. Ekyo ekibadde kibabbisa ssente zammwe kimaze okufa, ne mukola ssente ne babalyazaamaanya ne babattira mu mayumba. Ekyo ekibadde kibassa nammwe kimaze okufa. Ng'oli kadaama, nkusabidde omukisa gwa Katonda. Nga bakuyita kadaama, nsabye Katonda omulamu akusisinkane, akyuse amagenda go, akufuula ow'enjawulo. Abaana bammwe be mwaleka, Katonda abawe omukisa. Leka Katonda aweerere abaana bammwe, alabirire bazadde bammwe, alabirire famire zammwe. Mukama abakulaakulanye. Nga wagenda bweru kuba kyeyo, nsabye omukisa omunene awo wooli, awo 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 Katonda akufuulirewo ensonga. Nsabye favour ku bulamu bwammwe, nsabye okuganja ku bulamu bwammwe. Leka protection ya Katonda ebabeereko mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Abatulaba ku YouTube, Prophetess Marion Brenda, Pastor Binaisa Emmanuel, ku ssaawa 4 ez'ekiro mu savisi y'Oluzungu. Tubaagala nnyo, mwebale kutulaba. Genda mu maaso ng'olagirira abantu linki yaffe era obagambe basubscribinge. Waliwo abantu abali eyo nga bali mu maziga, bali mu nnaku, bali mu ndwadde, naye w'obagamba okusubscribinga ne balaba enjiri eno, bajja kuwona, bajja kutereera. Abatalina ssuubi bajja kuddamu essuubi, ababadde basirana bajja kulaba omukisa. Kati buulira enjiri eno naffe nga wosharinga link, nga webagamba basubscribinge. Abalala bakadaama, ate mwe mwansanyusiza enjiri eno mugisharinga mu gurupu zammwe. Naawe atulaba nga gwe toli mu bakadaama, naawe sharinga mu groups eziri ku WhatsApp, eziri ludda wa, sharinga eziri ku Facebook, sharinga mu groups, tubulirire wamu enjiri eno eya Mukama waffe Yesu Kristo. Mukama bampeere nnyo omukisa. Bye bye. Hallelujah.